Нӕ сыхаг Кӕсӕг-Балхъары горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты ирӕттӕ, дыгурӕттӕй бирӕтӕ цӕры. Фӕлӕ иу хъӕу та уӕлдай уарзон у Ирыстонӕн, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр сты дыгурӕттӕ. Нӕ культурӕ, не взагыл кӕй не сыстырзӕрдӕ сты хъӕуы цӕрджытӕ Кӕсӕджы зӕххыл, уымӕн ӕвдисӕн сты нӕ абоны уазджытӕ дӕр. Ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы зындгонд нӕ эстрадӕйы стъалытӕ, курдиатджын хотӕ Цӕрикъаты Альбинӕ ӕмӕ Фатимӕ. Чызджытӕ ӕгас нӕм цӕут. Байрайетӕ. Уӕ хъӕуӕй тынг бирӕ зындгонд адӕм рацыд, нӕ куыд загътон, афтӕмӕй зӕгъут ма, кӕмӕй стут сымах сӕрыстыр? Раззӕгъетӕ берӕ адӕн нӕмӕ ес кадджин кӕнуй нӕмӕнкъай гъӕу, Уӕрӕсей ӕма идарддӕр Гокъоти Казбек, Хъӕбӕлоти Белар, Кебекти Мурадин, нӕ уарзон ӕнсувӕр Цӕрикъати Феликс ма нӕ сӕрси хъӕбӕр бӕрзонд дарӕн уӕхӕн адӕнӕй уотӕ цитгин ке кӕнунцӕ нӕ гъӕу. Хӕдзары кадджын ӕмӕ ӕгъдаухӕссӕг хистӕртӕ куы уа, рӕсугъд кӕстӕртӕ, ахӕм хӕдзар фӕхонынц амондджын. Нӕ зӕгъӕм, сымахӕн дӕр уӕ фыды хӕдзар амонд хъармахстон скодта, афтӕ зӕгъӕн ис. Хӕдзары хистӕртӕ Валодя ӕмӕ Фатимӕты рӕвдыдӕй сымах ӕххӕст уыдыстут, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн сын сӕ нӕмттӕ зарджыты ӕнусон кӕнут, нӕ? Нӕ хестӕрти туххӕй нӕ бафӕсмардтонцӕ вообще Дигоргоми адӕн, ирон адӕн, нӕхе адӕн. Уой туххӕн ӕма нӕ фиццаг зар адтӕй нӕ сугъзӕрийнӕ уарзгӕ нанабӕл. Нӕ хӕццӕ нӕбал нин нӕ уагъта резкӕ зӕрдити хӕццӕ, фал ӕй еунӕг бон дӕр нӕ иронх кӕнӕн. Иннӕ зар ба адтӕй, е ба ӕ зӕрдӕмӕ фӕххода нӕ уарзгӕ бабабӕл. Зар хуннуй бӕдолӕ ӕма ӕй зонунцӕ. Нур дӕр ма нӕ байронх ӕнцӕ. Еу авд анзи цӕуй, кӕдӕй рацудӕй ечи зар, уӕдӕй ма уони фӕрче. На над рӕсугъдӕй цӕуй. Ма хъӕбӕр чи нӕ кӕнуй баба дӕр, хъӕбӕр ӕхцӕуӕни нӕй азар уотӕ ке бауарзтонцӕ адӕн. Чызджытӕ абон уӕ ныййарджытӕ тынг сӕрыстыр сты. Уыдон уӕ разӕнгард кодтой, бауарзын уын кодтой аивад, нӕ сарӕзтой уын ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй арӕх архайат алыхуызӕн ӕркастыты ӕмӕ концертты. Зӕгъӕм, уӕ фыццаг ахӕм концерт хъуыды кӕнут? Ӕвӕджи уотӕ нӕбал ӕргъуди кӕнджан нур, фал Берӕ адтӕнцӕ мах. Берӕ адтӕнцӕ, мӕнбӕл ӕхсӕз анзи цудӕй, дӕубӕл цӕйбӕрцӕ цудӕй, уой нӕбал зӕгъдзӕнӕн. Фал нӕ мадӕ, нӕ федӕ хъӕбӕр устур Хъӕбӕр нӕбал бахъиамӕт кодтонцӕ. Хъӕбӕр устур над рацудӕнцӕ нӕ хӕццӕ, ма мах ба хъӕбӕр бӕрзонд дарӕн нӕ сӕр. Нур дӕр ма нӕ мадӕ, нӕ федӕ ести выступлениетӕ нӕмӕ ку фӕууй, ескӕми нӕ ку бавдесунцӕ, уӕд нур дӕр зӕгъунцӕ, ами раз нӕ бакодтайтӕ, уоми раз нӕ бакодтайтӕ. Ма е не нӕхцӕуӕн уй. Сӕ хӕдзари гъуддӕгутӕ ниууаджиуонцӕ, сӕ незтӕ байронхуонцӕ, е ма ма гъуддаг кодтонцӕ, е ба куд хуӕздӕр рауайа нӕ цард, куд рӕсугъддӕр, куд рӕсугъд уа, куд чи нӕ кӕнӕн кӕрӕдзебӕл, куд уарзӕн кӕрӕдзей ма куд уарзӕн, ечи бунат кӕцӕй рацудан, ечи зӕнхӕ. Еубӕл нур дӕр ма нӕ мадӕ ма нӕ фидӕубӕл хъӕбӕр архайунцӕ. Нӕ мадӕ ӕй Украинӕй, фал уотӕ бауарзта дигорон адӕн, ма и уарзтӕн Дигорон ӕгъдӕуттӕ дӕр хъӕбӕр уарзуй. Ма уарзтӕн кӕрон нӕййес. Устур кадӕ ин ес Озреги адӕни ӕхсӕн. Ема Хуцауи саразӕуӕд ечи уарзт. Махӕн ба хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй уотӕ, ке читгин кӕнуй ӕгъдӕуттӕ, дигорон ӕгъдӕуттӕ, ма уотӕ ке балӕдӕрдтонцӕ нӕхе адӕн, е дӕр нин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Хъӕбӕр карз сӕбӕл. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд уӕ ныййарджытӕн. Зӕгъут ма, сымах дыууӕ дӕр равзӕрстат аивадны, ахуыр кодтат ГИТИС-ы, чи уӕ цавӕр дӕсныйад райста? Фыццагдӕр ӕз бацудтӕн ГИТИС-мӕ. Мӕ факультет адтӕй режиссерский факультет. Ма си берӕ зундгонд адӕн адтӕй ахургӕнгутӕ. Фиццаг ахургӕнӕг курс ка иста, хундтӕй Михаил Борисович Борисов. Мӕнӕн дӕр ечи руководитель адтӕй ма ӕз ба адтӕн артист эстрады. Факультет эстрадный. Ма ГИТИС – это ГИТИС. Айвади сосӕгдзийнӕдтӕ райгон кодтан ечи ахургӕнгути фӕрче, ечи факультетти. Ема си Хуцау саразиуӕд еума хатт дӕр ма зӕгъун. Уой фӕсте нин хъӕбӕр ӕнцон адтӕй уже нӕхе балӕвар кӕнун адӕнӕн сценӕбӕл. Ӕз бацудтӕн Альбини фӕсте ГИТИС-мӕ, ма Альбинӕ си хъӕбӕр устур къӕпхӕн ниввардта ахургӕнгӕй, ма мӕнӕн адтӕй зин цӕгӕй зӕгъун, фал уӕддӕр сӕ ахур кодтан, май фӕцан, ӕма ачи бон хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй зӕгъӕн ГИТИС ке фӕцан, уой. Ӕнцон ахур кӕнун си нӕ адтӕй, цӕмӕ хуарз зундгин ахургӕнгутӕ си куста, ӕма сӕ домӕнтӕ дӕр адтӕнцӕ хъӕбӕр устур. Альбина, иу хатт Уӕрӕсейы сӕйраг телевизион равдыстытӕй иу архайдтай, нӕ? Уӕд ма студенткӕ уыдтӕ? Уӕдӕ мӕ курсовой куст адтӕй бавдистон ечи номере кавказаг дууӕ адӕймаги, еу ӕрдӕгӕй адтӕй хузӕ нӕ кавказаг лӕги хузӕ, иннердӕгӕй ба кавказаг силгоймаги. Ма хъӕбӕр зин адтӕй бавдесунмӕ, фалӕ хеуони фӕрчи рауадӕй ӕвӕджи, кӕдӕй не гъуди кодтайтӕ, уӕд. Уӕдӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди. Хер зӕгъӕм, аивад нӕ уӕд цавӕр дӕсныйад равзӕрстаис, Фатимӕ ды? Берӕ бал сагъӕс кодта, Альбини фӕсте нӕ бийнонти дзубанди адтӕй, айда ду дӕр ескумӕ бацо, фал ӕндӕр бунатмӕ, ГИТИС-мӕ ма цо. Ма уотӕ дзурдтонцӕ, мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ юрист куд усон. Фал син загътон, мӕн фӕндуй ГИТИС-мӕ, хестӕри бауагътайтӕ, мӕн дӕр бауаджетӕ. Ма ӕз дӕр Альбини фӕрчи ГИТИС фӕдтӕн. Альбина, ды та цавӕр дӕсныйад равзӕрстаис? Ӕнӕримӕхстӕй зӕгъдзӕнӕн, зарун мӕ нӕ фӕндадтӕй. Мӕн фӕндадтӕй ун психолог. Фалӕ ниллӕудтӕн ечи надбӕл мӕ ниййергути фӕндони туххӕн. Ема Ема дин хуарз Нӕ ибӕл ӕрфӕсмон кодтон, хо. Уой туххӕн ӕма игъӕлдзӕг кӕнун нӕхе адӕнӕй хуӕздӕр ма чи ес. Налцыччы цӕрджытӕ уӕ раздӕр базыдтой, нӕ, уымӕн ӕмӕ уым архайдтат тынг арӕх алыхуызӕн концертты. Гъер Дзӕуджыхъӕу та уӕ фыццаг хит уыдис Матухсӕны. Раст ӕй. Нӕ фыццаг зар адтӕй Матухсӕ ма кӕнӕ, ма зонгӕ дӕр нӕ кодта нӕхе адӕммӕ ке бахаудтӕй ечи зар, емай уотӕ ке бауарзтонцӕ, уой дӕр нӕ зудтан. Нӕ фиццаг дигорон зар Матухсӕ ма кӕнӕ куд рауадӕй? Гъудӕй ниффинсун зар устур конкурсмӕ Мӕскумӕ. Ема ечи зар гъӕуама адтайдӕ нӕ мадӕлон ӕвзагбӕл. Ема гье уотӕ райгурдӕй, ема бахаудтӕй ардӕмӕ. Ема зӕрдити ке ниххаста, е нин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Ерун абон та чи фыссы, зарджытӕ кӕимӕ кусут? Нӕ фулдӕр зартӕ финсуй Альбина уруссагау дӕр, дигоронау дӕр, нур цӕттӕ кӕнӕн иронау дӕр, ма тагъд рӕстӕги уотӕ фӕйгъосун кӕнча. Фӕйгъосун кӕнӕн. Рауадӕй. Еунӕг зар ӕз ниффинстон, ма е дӕр ӕхцӕуӕн не нӕй, зар уруссагау, Аланы, ма уотӕ мӕ кӕсуй ке рауадӕй. Байуарстонцӕ, байуарстонцӕ Уӕрӕсейи ма е хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Адӕмы зӕрдӕтӕм уайтагъд фӕндаг ссарынц, сымах адӕмӕн лӕггад кӕнут ӕмӕ уӕ сӕ хорзӕх уӕд. Абон дӕр сын иу зарӕг балвар кӕнӕм. Цавӕр уыдзӕни? Ма тухсӕ, ма кӕнӕ, уарзон зартӕ ракӕнӕ, О, мӕ уарзон тагъд кӕнун дӕумӕ. Фӕтагъд кӕнут уӕдӕ нӕ сценӕмӕ дӕр. Уала арвбал сталуял, очи дардта сагъӕс, Ду ӕрттевис рохс тунау, зӕрди зӕлтӕ нӕ тавис. Ма тухсӕ, ма кӕнӕ, уарзон зартӕ ракӕнӕ, О, мӕ уарзон тагъд кӕнун дӕумӕ. Ма тухсӕ, ма кӕнӕ, уарзон зартӕ ракӕнӕ, О, дигорон тагъд кӕнун дӕумӕ. Ма тухсӕ, ма кӕнӕ, уарзон зартӕ ракӕнӕ, О, мӕ уарзон тагъд кӕнун дӕумӕ. Ма тухсӕ, ма кӕнӕ, уарзон зартӕ ракӕнӕ, О, дигорон тагъд кӕнун дӕумӕ. Дӕумӕ.